¿Estás con tu internet o el de acá? El de acá. El Anto. Ahí está la 14. Veamos que no están. Ahí está la 14. Bueno, eh, volvíamos estamos en Tambores a Vivo con Ubuntu Batú, con Bastián Flores, fundador y coordinador de redes del grupo, y Francisco Chaparro, director artístico musical y fundador también de Ubuntu Batú. Una de las cositas que nos quedó pendiente de charlar es cómo es la relación de ustedes con el municipio. ¿Tienen apoyo, reciben apoyo? Contaban el caso del Big Tambor y la colaboración que recibieron, pero digamos, hay una relación con lo que sería la administración municipal, no sé cómo le llaman allí, o comunal, Municipal. municipal. Sí hay una buena relación porque cuando nosotros iniciamos el proyecto, dijimos, no queremos como funcionar como una batucada parte que es del municipio, queremos ser como independiente, autogestionado, porque ellos como Claro, nos vieron y fue como, ya, una alianza. Y fue como, no, que nosotros queremos, nos llevamos más por la autogestión. Y lo que ellos nos ofrecieron fue como darnos apoyo en caso de que necesitáramos algo, como si es que hacemos algún bingo, algún evento de beneficio, ellos nos aportan como con premios, si es que queremos hacer como venta de comida, ellos como que aportan igual. En el mismo caso que fue Mil Tambores o para los distintos carnavales los que vamos, nos facilitan los buses, nos hacen descuentos y eso es el apoyo que tenemos por parte de ellos. bien, bien, eso está bueno. Y quizás ustedes a través del municipio puedan armar ese carnaval que están intentando desenvolver. Era la idea en su Claro. momento. Yo creo que ahí Claro, también esta parte es más de nosotros. O sea, la municipalidad sí nos puede brindar alguna ayuda, como por ejemplo, si es que queremos colocar algún escenario, nos pueden prestar eso, nos pueden prestar lo que es parlantes, luces, pero todo lo demás es autogestionado. O sea, nosotros tenemos que juntar la claro, plata por la de nosotros. claro. Saludamos ahí, chicos, a Ubuntu Samba Rey de Argentina, de Tandil, los tocayos y hermanos. Gracias por acompañarnos también. Está ahí José Pimpollo, que sigue molestando. Perdón, digo, sigue acompañando. Es un chiste. Y un gran amigo de España, que ahora en España es tardísimo, ya son las 1, 2 de la mañana más o menos. Así que gracias, José, por acompañarnos y estar ahí. Gary, nuevamente, gracias. Jaira, Tania, Carla, Felipe, Antonia, Michael, Mavi, Lafken. Y cuéntenos cómo ha sido, si han tenido participación, gracias a Ubuntu Samarregui de Argentina, con el tema de la revuelta política social, que obviamente nosotros tomamos conocimiento aquí, se produjo en Chile, y donde el tambor ha tenido un protagonismo muy grande. ¿Cómo ha sido ese proceso para Ubuntu Batuc? Ese proceso para nosotros igual fue difícil porque la convocatoria bajó demasiado.
Bajó demasiado ya Ajá. que no había micro, no había transporte. Algunos de los chicos querían ir a protestar, entonces obviamente Mm, que luchen por sus derechos está bien. Y hubo como 2 semanas, 3 semanas, casi un mes tal vez, que dejamos los ensayos. Por lo mismo, para que los chicos fueran a protestar si es que ellos querían. El tema del transporte estaba súper difícil. Yo no soy de claro, esta comuna, soy de una comuna vecina de Calera Tango. Entonces se me hacía se me hacía muy difícil llegar acá. claro. Porque, claro, las protestas acontecían en un lugar distinto y ustedes debían trasladarse. Sí, sí. Claro. Igual Y hubieron obviamente protestas en todas las... ¿Cómo? ustedes debían trasladarse y trasladar eventualmente los instrumentos con la dificultad que esto significaba, ¿no es cierto? Eh, Sí, sí. no, es que en ese sentido, como nosotros como agrupación, decidimos Decimos, como no usar instrumentos por un tema de seguridad para los cabros, porque son varios chicos, muchos no habían protestado anteriormente, entonces ir a una manifestación, un montón de que va gente a tu mucha gente. alrededor, enfrentamiento con carabineros y andar acarreando el tambor, para ellos que no cachaban mucho, era como, Claro, no, mejor, si quieren participar, participan como independiente, como persona. claro. No, no Perfecto. tanto. Sí me invitaban a participar de algunos bloques que hubieron acá, el bloque Resistencia. Yo fui Sí, lo a verla, tuvimos en la... no a tocar por lo mismo, por el traslado del instrumento, pero Claro, eso fue como nuestra participación, como más persona independiente que como grupo en general. como agrupación. Perfecto, perfecto. Bien. ¿Cómo están hoy día con el tema de las restricciones, si existen todavía para tocar, para ensayar? Cuéntenos cómo está la situación allí en vuestro municipio para tocar o para hacer ensayos. Nosotros acá mañana empieza la fase 3 que es Ajá. la apertura total del comercio y se pueden hacer reuniones. Pero nosotros como agrupación decidimos no volver a ensayo este año, retomar Ujú. este próximo año a partir de nuestro aniversario, ya que como Seguridad. tenemos eh, gente de menor edad, los chicos tienen la mayoría tiene entre 16, 15, 16 años. Entonces se Claro, nos hace complicado el tema de que salgan a las calles, de que estén afuera mucho tiempo, el tema de la familia, los papás a lo mejor no lo dejan, porque a lo mejor no lo encuentran seguro. Y claro. obviamente eso es entendible. A mí también me da miedo salir a la calle, pero como agrupación decidimos no volver a ensayo y estamos haciendo reuniones vía Zoom y actividades por WhatsApp. Entonces, en eso Bien, estamos más conectados. bien. Creo que esta vez Internet nos va a ayudar y vamos a poder ver Ubuntu Batuk en Mil Mil Tambores, tambores. ¿sí? Vamos a verlo, vamos a intentar. Justo llegó la serie para ver su parte. Ujú.
vos que, Sebastián, que estuviste en Salvador, ¿tiene algo parecido a Salvador de Bahía? Sí, se parecen mucho en sus calles, los colores que tiene de sus casas, la infraestructura que tiene se parece bastante. Bien, y es una... Sí, vos sabés que vemos imágenes, algunas imágenes hemos visto eh, de Valparaíso y realmente sí, es verdad, las calles, el empedrado, el mar, la zona alta, la zona baja, tiene mucho que ver con Salvador de Bahía. Bueno, quiero agradecerles enormemente haber estado en Tamores a Vivo. Vamos a estar pronto, si Dios quiere, nuevamente con ustedes. Ojalá pronto pueda volver el tambor a las calles, ojalá se termine todo esto pronto y podamos volver a vivenciar el ensamble y el toque. Ha sido un gran gusto tenerlos. Bastián Flores, Francisco Chaparro en nuestra live de vivo. Y bueno, mil gracias por acompañarnos y estar presentes. Felicitaciones por el trabajo que desarrollan como pioneros allí en vuestra comunidad. No, gracias a ustedes por invitarnos a esto, a Sandra que también que nos contactó, a los chicos que estuvieron ahí apoyándonos en el envío y que ahí todavía están, se agradece de verdad. Bueno, muchas gracias. Agradecer a Contemporánea Brasil, Drantes Percusión, AIR Percusión, Chalis y Hoste, el municipio de Vicente López, por apoyar este espacio. Gracias, gracias José Pimpollo por estar ahí, hacer el aguante. Ya son las 2 de la mañana en España y a todos nuestros amigos que nos... Chao, Ivo, muchas Gracias a gracias. ustedes, gracias por la invitación. A ver, Finaliza, veamos los finaliza, comentarios. finaliza. Basti, eso lo tienes que subir.